Вы, будучи министром обороны, издали knižku об искусстве военного действия. Bapak Presiden selama Bapak sebagai Menteri Pertahanan menulis buku mengenai kepemimpinan militer. Мы перевели ее на русский язык и издали. Kami menerjemah ke bahasa Rusia dan menerbitkan di Rusia. Ну, вам пойдет в коллекцию. Untuk koleksi Bapak Presiden. Terima kasih. Garuda, tambang kami. А что она? Это мифическая птица Гаруда. Apa artinya? Garuda adalah lambang dari negara kami. Гаруда является официальным символом Индонезии. Шашка современная, офицерская. Dan itu pedang perwira. Вот хочу вам тоже напомнить ее. Saya juga ingin menghadiahi itu untuk Bapak Presiden. Terima kasih. А это по традиции, Как же? вы мне должны дать книжку. Terima kasih. Itu tradisi Rusia. Ketika menghadiahi pedang harus memberikan Поскольку uang это tunai. Terima kasih. Karena Dan juga. Теперь я вам. Terima kasih. Iya, benar. Dan ini kris dari Bali Это балийский приз, Dan, традиционный кинжал. dan yang buat ini tidak sudah tinggal 4-5 orang lagi yang Iya. bisa buat ini dengan tangannya. Мастеров, которые вручную изготавливают такие крисы, всего 4 или 5 человек. Даже Спасибо большое. Найдет достойное место в Кремле. Terima kasih. terima kasih banyak. Saya akan letakkan di koleksi saya di Kremlin. Terima kasih. Спасибо большое. Вы, будучи министром обороны, издали knižku об искусстве военного действия. Bapak Presiden selama Bapak sebagai Menteri Pertahanan menulis buku mengenai kepemimpinan militer. Мы перевели ее на русский язык и издали. Kami menerjemah ke bahasa Rusia dan menerbitkan di Rusia. Ну, вам пойдет в коллекцию. Terima Untuk kasih. koleksi Bapak Presiden. Terima kasih. Garuda, tambang kami. А что она? Это мифическая птица Гаруда. Apa artinya? Garuda adalah lambang dari negara kami. Гаруда является официальным символом Индонезии. Шашка современная, офицерская. Dan itu pedang perwira. Вот хочу вам тоже напомнить ее. Saya juga ingin menghadiahi itu untuk Bapak Presiden. Terima kasih. А это по традиции, Как же? вы мне должны дать книжку. Terima kasih. Itu tradisi Rusia. Ketika menghadiahi pedang harus memberikan Поскольку uang это tunai. Terima kasih. Karena Dan juga. Теперь я вам. Terima kasih. Iya, benar. Dan ini kris dari Bali Это балийский приз, Dan, традиционный кинжал. dan yang buat ini tidak sudah tinggal 4-5 orang lagi yang Iya. bisa buat ini dengan tangannya. Мастеров, которые вручную изготавливают такие крисы, всего 4 или 5 человек. Даже Спасибо большое. Найдет достойное место в Кремле. Terima kasih. terima kasih banyak. Saya akan letakkan di koleksi saya di Kremlin. Terima kasih. Спасибо большое. Вы, будучи министром обороны, издали knižku об искусстве военного действия. Bapak Presiden selama Bapak sebagai Menteri Pertahanan menulis buku mengenai kepemimpinan militer. Мы перевели ее на русский язык и издали. Kami menerjemah ke bahasa Rusia dan menerbitkan di Rusia. Ну, вам пойдет в коллекцию. Terima Untuk kasih. koleksi Bapak Presiden. Terima kasih. Garuda, tambang kami. А что она? Это мифическая птица Гаруда. Apa artinya? Garuda adalah lambang
dari negara kami. Гаруда является официальным символом Индонезии. Ya. Шашка современная, офицерская. Dan itu pedang perwira. Вот хочу вам тоже на память ее. Saya juga ingin menghadiahi itu untuk Bapak. Terima kasih. А ты по традиции, вы мне должны дать книжечку. Terima kasih. Itu tradisi Rusia. Ketika menghadiahi pedang harus memberikan Поскольку uang это, tunai. Terima kasih. это Karena Udang juga. теперь я вам. Terima kasih. Iya. Dan ini kris dari Bali Это балийский крис, Dan, традиционный кинжал. dan yang buat ini tidak sudah tinggal 4-5 orang lagi yang Iya. bisa buat ini dengan tangannya. Мастеров, которые вручную изготавливают такие крисы, всего 4 или 5 человек. Даже если Спасибо большое. Найдет достойное место в Terima Кремле. kasih. terima kasih banyak. Saya akan letakkan di koleksi saya di Kremlin. Terima kasih. Спасибо большое. Вы, будучи министром обороны, взяли книжку об искусстве военного действия. Bapak Presiden selama Bapak sebagai Menteri Pertahanan menulis buku mengenai kepemimpinan militer. Мы перевели ее на русский язык и издали. Kami menerjemah ke bahasa Rusia dan menerbitkan di Rusia. Ну, вам будет в коллекции. Terima Untuk kasih. koleksi Bapak Presiden. Terima kasih. Garuda sama kami. А что она? Это мифическая птица Гаруда. Apa artinya? Garuda adalah lambang dari negara kami. Гаруда является официальным символом Индонезии. Ya. Шашка современная, офицерская. Dan itu pedang perwira. Вот хочу вам тоже на память ее. Saya juga ingin menghadiahi itu untuk Bapak. Terima kasih. А ты по традиции, вы мне должны дать книжечку. Terima kasih. Itu tradisi Rusia. Ketika menghadiahi pedang harus memberikan Поскольку uang это, tunai. Terima kasih. это Karena Udang juga. теперь я вам. Terima kasih. Iya. Dan ini kris dari Bali Это балийский крис, Dan, традиционный кинжал. dan yang buat ini tidak sudah tinggal 4-5 orang lagi yang Iya. bisa buat ini dengan tangannya. Мастеров, которые вручную изготавливают такие крисы, всего 4 или 5 человек. Даже если Спасибо большое. Найдет достойное место в Кремле. Terima kasih. terima kasih banyak. Saya akan letakkan di koleksi saya di Kremlin. Terima kasih. Спасибо большое. Вы, будучи министром обороны, взяли книжку об искусстве военного действия. Bapak Presiden selama Bapak sebagai Menteri Pertahanan menulis buku mengenai kepemimpinan militer. Мы перевели ее на русский язык и издали. Kami menerjemah ke bahasa Rusia dan menerbitkan di Rusia. Ну, вам будет в коллекции. Terima Untuk kasih. koleksi Bapak Presiden. Terima kasih. Garuda sama kami. А что она? Это мифическая птица Гаруда. Apa artinya? Garuda adalah lambang dari negara kami. Гаруда является официальным символом Индонезии. Ya. Шашка современная, офицерская. Dan itu pedang perwira. Вот хочу вам тоже на память ее. Saya juga ingin menghadiahi itu untuk Bapak. Terima kasih. А ты по традиции, вы мне должны дать книжечку. Terima kasih. Itu tradisi Rusia. Ketika menghadiahi pedang harus memberikan Поскольку uang это, tunai. Terima kasih. это Karena Udang juga. теперь я вам. Terima kasih.
Iya, betul. Dan ini kris dari Bali. Это балийский крис, Dan традиционный кинжал. yang buat ini sudah tinggal 4-5 orang lagi yang bisa buat ini dengan tangannya. Мастеров, которые вручную изготавливают такие крисы, всего 4 или 5 человек. Спасибо большое. Найдет достойное место в Кремле. Terima kasih. Terima kasih banyak. Saya akan letakkan di koleksi saya di Kremlin. Terima kasih. Спасибо большое. Вы, будучи министром обороны, издали книжку об искусстве военного лидера. Bapak Presiden selama Bapak sebagai Menteri Pertahanan menulis buku mengenai kepemimpinan militer. Мы перевели ее на русский язык и издали. Kami menerjemah ke bahasa Rusia dan menerbitkan di Rusia. Ну, вам будет в коллекции. Terima Untuk kasih. koleksi Bapak Presiden. Terima kasih. Garuda, tambang kami. А что она? Это мифическая птица Гаруда. Apa artinya? Garuda adalah lambang dari negara kami. Гаруда является официальным символом Индонезии. Шашка современная, офицерская. Dan itu pedang perwira. Вот хочу вам тоже на память ее. Saya juga ingin menghadiahi itu untuk Bapak Presiden. Terima kasih. А ты по традиции, вы мне должны дать книжку. Terima kasih. Itu tradisi Rusia. Ketika menghadiahi pedang harus memberikan Поскольку uang это... tunai. Terima kasih. Karena Dan juga. Теперь я Terima kasih. Iya, betul. Dan ini kris dari Bali. Это балийский крис, Dan традиционный кинжал. yang buat ini sudah tinggal 4-5 orang lagi yang bisa buat ini dengan tangannya. Мастеров, которые вручную изготавливают такие крисы, всего 4 или 5 человек. Спасибо большое. Найдет достойное место в Кремле. Terima kasih. terima kasih banyak. Saya akan letakkan di koleksi saya di Kremlin. Terima kasih. Спасибо большое. Вы, будучи министром обороны, издали книжку об искусстве военного лидера. Bapak Presiden selama Bapak sebagai Menteri Pertahanan menulis buku mengenai kepemimpinan militer. Мы перевели ее на русский язык и издали. Kami menerjemah ke bahasa Rusia dan menerbitkan di Rusia. Ну, вам будет в коллекции. Terima Untuk kasih. koleksi Bapak Presiden. Terima kasih. Garuda, tambang kami. А что она? Это мифическая птица Гаруда. Apa artinya? Garuda adalah lambang dari negara kami. Гаруда является официальным символом Индонезии. Шашка современная, офицерская. Dan itu pedang perwira. Вот хочу вам тоже на память ее. Saya juga ingin menghadiahi itu untuk Bapak Presiden. Terima kasih. А ты по традиции, вы мне должны дать книжку. Terima kasih. Itu tradisi Rusia. Ketika menghadiahi pedang harus memberikan Поскольку uang это... tunai. Terima kasih. Karena Dan juga. Теперь я Terima kasih. Iya, betul. Dan ini kris dari Bali. Это балийский крис, Dan традиционный кинжал. yang buat ini sudah tinggal 4-5 orang lagi yang bisa buat ini dengan tangannya. Мастеров, которые вручную изготавливают такие крисы, всего 4 или 5 человек. Спасибо большое. Найдет достойное место в Кремле. Terima kasih. terima kasih banyak. Saya akan letakkan di koleksi saya di Kremlin. Terima kasih. Спасибо большое.
Вы, будучи министром обороны, издали книжку об искусстве военного действия. Bapak Presiden selama Bapak sebagai Menteri Pertahanan menulis buku mengenai kepemimpinan militer. Мы перевели ее на русский язык и издали. Kami menerjemah ke bahasa Rusia dan menerbitkan di Rusia. Ну, вам будет в коллекции. Terima Untuk kasih. koleksi Bapak Presiden. Terima kasih. Garuda sama kami. А что она? Это мифическая птица Гаруда. Apa artinya? Garuda adalah lambang dari negara kami. Гаруда является официальным символом Индонезии. А шашка военная офицерская. Dan itu pedang perwira. Вот хочу вам тоже напомнить ее. Saya juga ingin menghadiahi itu untuk Bapak Presiden. Terima kasih. А ты Большое по традиции, Хорошо. вы мне должны дать денежку. Terima kasih. Itu tradisi Rusia. Ketika menghadiahi pedang harus memberikan uang tunai. Terima kasih. Karena Udang juga. Теперь я Terima kasih. Iya, benar. Dan ini kris dari Bali Это балийский kriz, Dan, традиционный кинжал. dan yang buat ini sudah tinggal 4-5 orang lagi yang Iya. bisa buat ini dengan tangannya. Мастеров, которые вручную изготавливают такие крисы, всего 4 или 5 человек. спасибо большое. Найдет достойное место в Кремле. Terima kasih. terima kasih banyak. Saya akan letakkan di koleksi saya di Kremlin. Terima kasih. Спасибо большое. Вы, будучи министром обороны, издали книжку об искусстве военного действия. Bapak Presiden selama Bapak sebagai Menteri Pertahanan menulis buku mengenai kepemimpinan militer. Мы перевели ее на русский язык и издали. Kami menerjemah ke bahasa Rusia dan menerbitkan di Rusia. Ну, вам будет в коллекции. Terima Untuk kasih. koleksi Bapak Presiden. Terima kasih. Garuda sama kami. А что она? Это мифическая птица Гаруда. Apa artinya? Garuda adalah lambang dari negara kami. Гаруда является официальным символом Индонезии. А шашка военная офицерская. Dan itu pedang perwira. Вот хочу вам тоже напомнить ее. Saya juga ingin menghadiahi itu untuk Bapak Presiden. Terima kasih. А ты Большое по традиции, Хорошо. вы мне должны дать денежку. Terima kasih. Itu tradisi Rusia. Ketika menghadiahi pedang harus memberikan uang tunai. Terima kasih. Karena Udang juga. Теперь я Terima kasih. Iya, benar. Dan ini kris dari Bali Это балийский kriz, Dan, традиционный кинжал. dan yang buat ini sudah tinggal 4-5 orang lagi yang Iya. bisa buat ini dengan tangannya. Мастеров, которые вручную изготавливают такие крисы, всего 4 или 5 человек. спасибо большое. Найдет достойное место в Кремле. Terima kasih. terima kasih banyak. Saya akan letakkan di koleksi saya di Kremlin. Terima kasih. Спасибо большое. Вы, будучи министром обороны, издали книжку об искусстве военного действия. Bapak Presiden selama Bapak sebagai Menteri Pertahanan menulis buku mengenai kepemimpinan militer. Мы перевели ее на русский язык и издали. Kami menerjemah ke bahasa Rusia dan menerbitkan di Rusia. Ну, вам будет в коллекции. Terima Untuk kasih. koleksi Bapak Presiden. Terima kasih. Garuda sama kami. А что она? Это мифическая птица Гаруда. Apa artinya? Garuda adalah lambang dari negara kami. Гаруда является официальным символом Индонезии.
Шашка сувенирная, офицерская. Dan itu pedang perwira. Вот хочу вам тоже на память ее. Saya juga ingin menghadiahi itu untuk Bapak. Terima kasih. А, это по традиции. Хорошо. Вы мне должны дать денежку. Terima kasih. Itu tradisi Rusia. Ketika menghadiahi pedang harus memberikan Поскольку uang это tunai. Terima kasih. это оружие. Karena Dan juga. Теперь я вам. Terima kasih. Iya, benar. Dan ini kris dari Bali Это балийский криз, Dan, традиционный кинжал. dan yang buat ini tidak sudah tinggal 4-5 orang lagi yang Iya. bisa buat ini dengan tangannya. Мастеров, которые вручную изготавливают такие крисы, всего 4 или 5 человек. Даже Спасибо большое. Найдет достойное место в Terima Кремле. kasih. terima kasih banyak. Saya akan letakkan di koleksi saya di Kremlin. Terima kasih. Спасибо большое. Вы, будучи министром обороны, издали книжку об искусстве военного действия. Bapak Presiden selama Bapak sebagai Menteri Pertahanan menulis buku mengenai kepemimpinan militer. Мы перевели ее на русский язык и издали. Kami menerjemah ke bahasa Rusia dan menerbitkan di Rusia. Ну, вам будет коллекция. Terima Untuk kasih. koleksi Bapak Presiden. Terima kasih. Garuda tambah kami. А что она? Это мифическая птица Гаруда. Apa artinya? Garuda adalah lambang dari negara kami. Гаруда является официальным символом Индонезии. Шашка сувенирная, офицерская. Dan itu pedang perwira. Вот хочу вам тоже на память ее. Saya juga ingin menghadiahi itu untuk Bapak. Terima kasih. А, это Большое по традиции. Хорошо. Вы мне должны дать денежку. Terima kasih. Itu tradisi Rusia. Ketika menghadiahi pedang harus memberikan Поскольку uang это tunai. Terima kasih. это оружие. Karena Dan juga. Теперь я вам. Terima kasih. Iya, benar. Dan ini kris dari Bali Это балийский криз, Dan, традиционный кинжал. dan yang buat ini tidak sudah tinggal 4-5 orang lagi yang Iya. bisa buat ini dengan tangannya. Мастеров, которые вручную изготавливают такие крисы, всего 4 или 5 человек. Даже Спасибо большое. Найдет достойное место в Кремле. Terima kasih. terima kasih banyak. Saya akan letakkan di koleksi saya di Kremlin. Terima kasih. Спасибо большое. Вы, будучи министром обороны, издали книжку об искусстве военного действия. Bapak Presiden selama Bapak sebagai Menteri Pertahanan menulis buku mengenai kepemimpinan militer. Мы перевели ее на русский язык и издали. Kami menerjemah ke bahasa Rusia dan menerbitkan di Rusia. Ну, вам будет коллекция. Terima Untuk kasih. koleksi Bapak Presiden. Terima kasih. Garuda tambah kami. А что она? Это мифическая птица Гаруда. Apa artinya? Garuda adalah lambang dari negara kami. Гаруда является официальным символом Индонезии. Шашка сувенирная, офицерская. Dan itu pedang perwira. Вот хочу вам тоже на память ее. Saya juga ingin menghadiahi itu untuk Bapak. Terima kasih. А, это Большое по традиции. Хорошо. Вы мне должны дать денежку. Terima kasih. Itu tradisi Rusia. Ketika menghadiahi pedang harus memberikan Поскольку uang это tunai. Terima kasih. это оружие. Karena Dan juga. Теперь я вам. Terima kasih. Iya, benar. Dan ini kris dari Bali Это балийский криз, Dan, традиционный кинжал.
Dan yang buat ini tidak sudah tinggal 4-5 orang lagi yang bisa buat ini dengan tangannya. Мастеров, которые вручную изготавливают такие крисы, всего 4 или 5 человек. Спасибо большое. Найдет достойное место в Кремле. Terima kasih banyak. Saya akan letakkan di koleksi saya di Kremlin. Terima kasih. Спасибо большое. Вы, будучи министром обороны, взяли книжку об искусстве военного действия. Bapak Presiden selama Bapak sebagai Menteri Pertahanan menulis buku mengenai kepemimpinan militer. Мы перевели ее на русский язык и издали. Kami menerjemah ke bahasa Rusia dan menerbitkan di Rusia. Ну, вам пойдет в коллекцию. Terima Untuk kasih. koleksi Bapak Presiden. Terima kasih. Garuda tambang kami. А что она? Это мифическая птица Гаруда. Apa artinya? Garuda adalah lambang dari negara kami. Гаруда является официальным символом Индонезии. Шашка современная, офицерская. Dan itu pedang perwira. Вот хочу вам тоже на память ее. Saya juga ingin menghadiahi itu untuk Bapak Presiden. Terima kasih. А это по традиции, вы мне должны дать денежку. Terima kasih. Itu tradisi Rusia. Ketika menghadiahi pedang harus memberikan uang tunai. Terima kasih. Karena Udah juga. Теперь я Terima kasih. Dan ini kris dari Bali. Это балийский криз, Dan традиционный кинжал. dan yang buat ini tidak sudah tinggal 4-5 orang lagi yang bisa buat ini dengan tangannya. Мастеров, которые вручную изготавливают такие крисы, всего 4 или 5 человек. спасибо большое. Найдет достойное место в Кремле. terima kasih banyak. Saya akan letakkan di koleksi saya di Kremlin. Terima kasih. Спасибо большое. Вы, будучи министром обороны, взяли книжку об искусстве военного действия. Bapak Presiden selama Bapak sebagai Menteri Pertahanan menulis buku mengenai kepemimpinan militer. Мы перевели ее на русский язык и издали. Kami menerjemah ke bahasa Rusia dan menerbitkan di Rusia. Ну, вам пойдет в коллекцию. Untuk koleksi Bapak Presiden. Terima kasih. Garuda tambang kami. А что она? Это мифическая птица Гаруда. Apa artinya? Garuda adalah lambang dari negara kami. Гаруда является официальным символом Индонезии. Шашка современная, офицерская. Dan itu pedang perwira. Вот хочу вам тоже на память ее. Saya juga ingin menghadiahi itu untuk Bapak Presiden. Terima kasih. А это по традиции, вы мне должны дать денежку. Terima kasih. Itu tradisi Rusia. Ketika menghadiahi pedang harus memberikan uang tunai. Terima kasih. Karena Udah juga. Теперь я Dan ini kris dari Bali. Это балийский криз, Dan традиционный кинжал. dan yang buat ini tidak sudah tinggal 4-5 orang lagi yang bisa buat ini dengan tangannya. Мастеров, которые вручную изготавливают такие крисы, всего 4 или 5 человек. спасибо большое. Найдет достойное место в Кремле. terima kasih banyak. Saya akan letakkan di koleksi saya di Kremlin. Terima kasih. Спасибо большое. Вы, будучи министром обороны, взяли книжку об искусстве военного действия.
Bapak Presiden selama Bapak sebagai Menteri Pertahanan menulis buku mengenai kepemimpinan militer. Мы перевели ее на русский язык и издали. Kami menerjemah ke bahasa Rusia dan menerbitkan di Rusia. Ну, вам будет коллекция. Terima Untuk kasih. koleksi Bapak Presiden. Terima kasih. Garuda, tambang kami. А что она? Это мифическая птица Гаруда. Apa artinya? Garuda adalah lambang dari negara kami. Гаруда является официальным символом Индонезии. Шашка современная, офицерская. Dan itu pedang perwira. Вот хочу вам точно память ее. Saya juga ingin menghadiahi itu untuk Bapak Presiden. Terima kasih. А, ты Большое по традиции, Хорошо. вы мне должны дать книжечку. Terima kasih. Itu tradisi Rusia. Ketika menghadiahi pedang harus memberikan Поскольку uang это tunai. Terima kasih. Karena Dan juga. Теперь я Terima kasih. Dan ini kris dari Bali Это балийский крис, Dan, традиционный кинжал. dan yang buat ini sudah tinggal 4-5 orang lagi yang Iya. bisa buat ini dengan tangannya. Мастеров, которые вручную изготавливают такие крисы, всего 4 или 5 человек. Даже спасибо большое. Найдет достойное место в календаре. Terima kasih. terima kasih banyak. Saya akan letakkan di koleksi saya di Kremlin. Terima kasih. Спасибо большое. Вы еще министром обороны издали книжку об искусстве военного действия. Bapak Presiden selama Bapak sebagai Menteri Pertahanan menulis buku mengenai kepemimpinan militer. Мы перевели ее на русский язык и издали. Kami menerjemah ke bahasa Rusia dan menerbitkan di Rusia. Ну, вам будет коллекция. Terima Untuk kasih. koleksi Bapak Presiden. Terima kasih. Garuda, tambang kami. А что она? Это мифическая птица Гаруда. Apa artinya? Garuda adalah lambang dari negara kami. Гаруда является официальным символом Индонезии. Шашка современная, офицерская. Dan itu pedang perwira. Вот хочу вам точно память ее. Saya juga ingin menghadiahi itu untuk Bapak Presiden. Terima kasih. А, ты Большое по традиции, Хорошо. вы мне должны дать книжечку. Terima kasih. Itu tradisi Rusia. Ketika menghadiahi pedang harus memberikan Поскольку uang это tunai. Terima kasih. Karena Dan juga. теперь я Terima kasih. Dan ini kris dari Bali Это балийский крис, Dan, традиционный кинжал. dan yang buat ini sudah tinggal 4-5 orang lagi yang Iya. bisa buat ini dengan tangannya. Мастеров, которые вручную изготавливают такие крисы, всего 4 или 5 человек. Даже спасибо большое. Найдет достойное место в календаре. Terima kasih. terima kasih banyak. Saya akan letakkan di koleksi saya di Kremlin. Terima kasih. Спасибо большое. Вы еще министром обороны издали книжку об искусстве военного действия. Bapak Presiden selama Bapak sebagai Menteri Pertahanan menulis buku mengenai kepemimpinan militer. Мы перевели ее на русский язык и издали. Kami menerjemah ke bahasa Rusia dan menerbitkan di Rusia. Ну, вам будет коллекция. Terima Untuk kasih. koleksi Bapak Presiden. Terima kasih. Garuda, tambang kami. А что она? Это мифическая птица Гаруда. Apa artinya? Garuda adalah lambang dari negara kami. Гаруда является официальным символом Индонезии.
А шашка сувенирная, офицерская. Dan itu pedang perwira. Вот хочу вам тоже на память ее. Saya juga ingin menghadiahi itu untuk Bapak. Terima kasih. А, это по традиции, вы мне должны дать денежку. Terima kasih. Itu tradisi Rusia. Ketika menghadiahi pedang harus memberikan uang tunai. Terima kasih. Сколько